Mzimu woyela yendani, Mzimu woyela yendani, andi nthawi yanu yendani, Mzimu woyela yendani, Mzimu woyela yendani, Mzimu woyela yendani, andi nthawi yanu yendani, Mzimu woyela yendani. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 May 2025, muvi wa chiponyeponye, magulu anayi anthu opemphera nthaka yabwino. Believer, tikuwerenga Mariko chapter number 4 verse number 20, mawu apamwamba, kumasulira kwa fanizo la wofesa. Verse number 20, Baibulo inena kuti, "Ndipo iwo ofesedwa pa nthaka yabwino ndiwo akumva, oterewa akumva mawu nawalandira, nabala zipatso zakupindula 30 ndi 61 ndi 10." Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu. Ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wokonda, Mulungu wosamala, Mulungu amene nthawi zonse mmakhala side ya ana anu. Tilinso pamaso panu, lankhulani, chenjezani Mulungu, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Kunalinji nsabatayi, believer? Nsabata inonso kumwamba kwavumbulutsa zinthu, and sitili chimodzimodzi, sitili chimodzimodzi. Tadalitsika, talimbikitsika, tanenepa. Mulungu wadzudzula muvi umenewu wabaya. Ndimafuna ndichenjeze dziko, believer, tili masiku oyipa kwambiri, masiku amene anthu akudzipentapenta, masiku amene chinyengo ndi chiphamaso chachuluka. Mulungu atithandize, nthawi sili mbali yathu. Believer, lerolo ndi 30, moti tikutsanzikana nawo mwezi wa Meyi. Tikamakumananso pano, tidzakumana mwezi wa mawa. Believer, bye bye May. Mwezi wa mawa tidzakumananso pano. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndimafuna nkudziwiseni kuti pa 3 Juni ndi date imene nabadwa ku dziko kuno, ndi birthday. Kodi mungathe kusangalala nane pa tsiku limeneli? Ndikupempheni, thandizeni kusangalala, chifukwa ndikuonjezera chaka pompano pompano. Mwezi wa mmawawu tikamakumana Mande ikubwerayi, tikukumana mwezi wa Juni, and tidzakumana pa 2, and pa 3 po mpamene padzakhale party imeneyi. Opemphera, tipempherereni. Believer, Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu. Ena ndifunso kuti zidzakhala bwanji, mapulogalamu adzayenda bwanji? Mzimu Woyera avumbulutsa. Ati tikufuna umboni uja mutobwereza. Mzimu Woyera avumbulutsa. Kodi titani mwezi wa mmawawu? Haleluya! Nditsazike pano. Wiki ino ndili mpastors meeting pa Mgabu penipeni paja, mboma la Chikwawa, mawali. And Sunday malo omwewo tili mbig Sunday. Ndi amene muli ku Chikwawa, dera la Mgabu, zungulira Mgabu, imakande, Nyayikhayi, Nthobwa, Saopa, mbali imeneyi, amene sitidaonane kale maso ni maso phaphapha, tabwerani. Koma ndi kumudzi pa Mgabu kuChikwawa, ndi kumudzi. Haleluya, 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 haleluya! Vangeli fire fire. Kunalinji nsabatayi? Lolemba tinaona ife kuti mbewu ndi mbewu, kaya ivivinizidwe bwanji, kaya iponderezedwe bwanji, kaya anthu ayikwirire bwanji, kaya itengere chimwala kuifinya, mbewu ndi mbewu. Ndeti malimbikitsa inuyo, ndi mbewu, sinu munthu wamba, ndinu mbewu. Ku intercession ndinu mbewu, kwa mayi achigwirizano ndinu mbewu. Tikuona ife mu wiki imeneyi kuti pali magulu anthu opemphera nawo. Iniyo mwapadera ndinu mbewu ya Chikhristu chenechene, ndinu mbewu ya amayi osunga chiyero, ndinu mbewu ya azibambo amene sapanga phada, ndinu mbewu ya atumiki enieni. Akuti kudziko kuno anthu amene atumiki kulibe, atumiki adali kale. Ndikulimbikitsa believer, inuyo ndi mbewu ya atumiki eneyene nthawi ino. Kukwaya kumachitika phada, zomachitika zinthu zina nkumati, kodi kwa imene, kwa imene awembera Mulungu? Mbewu yachiyero ndinu. Ndunena ndi ena mwapondedwa, ena ena mwafinyidwa, ena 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 mukudusa munyengo zokhwekhwerezeka kwambiri. Mbewu imakumana nazo, mbewu imakumana nazo. Ndeti nanena kuti mbewu sichipa onga mphale ayi, mbewu imadzilemekeza. Mukayang'ana mkati muja, imakhala itavala penti. Mudzapeza ina ipaka penti ya pink, ina penti ya blue, green, red. Mbewu and ili mayina: uyu ndi pana, uyu, uyu nkanyani, uyu, uyu nkambidzi, uyu, uyu. Mbewu, mbewu, mbewu. Enano ndinu mapasa, mapasa, mapasa. Mbewu kanyani ndi mtunduru umene wa mbewu. Ena tidziwa cha msanga, ena ti ayi dza mapasa, ena ti ayi wokonoka, koma yonseyo ndi mbewu. Mundimvaka? Ena dzitumiki, ena kula mpingo, ena maintercessor, ena mayachigwirizano, yonseyo mbewu, ndi mayina chabe. Pana kanyani, ina jandani, kambidzi. Mbewu, mbewu imayikidwa inki ndi kuyikidwa mpepala yabwino, kumatidwa, kuyikidwanso pamwamba pa shelf yabwino, yotetezedwa, yodula. Mundimva mwana Mulungu? 5 kg yeniyeni imalingana ndi thumba la 50 kg. Mbewu njodula. Ndikupemphe mwana Mulungu, usamazichipise. Mbewu njodula, usamazisakanize ndi enawa. Mbewu njodula. Mabwalo wa anthu oyipa usamakhale nawo. Siwe mphale. Mphale imapezeka pena paliponse. Edi anthu akuledzera winawo pamenepo, anthu akupembedza mafano, tamachoka. Ndiwe mbewu, makhala malo oyenerera. Mbewu ndi mbewu. Mundimva? Ndinu mbewu. And mwa inuyo, mwa inuyo muli dzambiri. Mbewu imodzi kuyidzala pansi, kungomera mbewu ija, mapasa zisong'ontho ziwiri, chimanga chimene chimatuluka pamenepo. Over 100. Ndeti malimbikitsa kunena kuti mwa inuyo muli over 100, simuli nokha, ndinu mbewu. Mwa inuyo muli ambiri mbiri. Mwa inuyo Mulungu akuyembekezera phindu. Mwa inuyo muli ochuluka, mwa inuyo muli ochuluka. Ndinu mbewu, mbewu, dzilemekezeni. Ndinu mbewu, sindinu mphale, sindinu mgayiwa, sindinu dzimapira wamba. Inu ndi mbewu. Adzitifinya, kutiyikira chimwala pa phando kuti mwina tisamere, adzitipondaponda, koma mvula ikagwa, ka green kadzaoneka, dziko lidzadabwa, dziko lidzadabwa one day. Mbewu ndi mbewu. Ne Lachiwiri, Lachitatu, Lachinayi timayang'ana ife mitundu ya anthu opemphera. Nde day one ife tinaona kuti pali kagulu kena kopemphera kokhala ngati mnjira, kokhala ngati njira dzongopondedwa, sidzimakula. Ati ndi anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, koma amabwera Satana nkuwachosa, palibe chimene chimamerapo. And tinaonanso ife pa nthaka ya miyala, kagulu ka anthu kanthaka ka miyala pathanthwe, pathanthwe. Akuti chifukwa cha masautso ndi nkhondo za padziko pano, imamera mbewuyo, koma si mizu yake silowa pansi chifukwa cha thanthwe. Masautso ndi nkhondo amagwa. Dzulo tinapenya ife kuti pali kagulu kena kapaminga, paminga, malabadiro apadziko. Zikhumbiso zawo zimangokhala zapadziko, kukhumbira chuma, kukhumbira zimayi ambiri, zapadziko. Akuti chifukwa chakuti minga ija imatsamwitsa and sabala, ka green ko kamaoneka, koma chipatso pamakhala palibe, chifukwa chakuti ali mdziyangoyango. Kuteko alipo anthu ambiri ali pa mpingo pano, koma chipatso alibe, chifukwa chakuti ali pa dziyangoyango. Malabadiro ndi zikhumbitso za pansi pano dzapangisa kukhala opanda chipatso. Adatembenuka mtima kalekale, koma tayang'anani, ali gwa, alibe chipatso china chilichonse. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize mwansanga kwambiri. Lero tikukamba za nthaka yabwino, nthaka imene imabala. Believer, mtundu wa anthu opemphera, anthu amene amamvadi mawu, anthu amene amalandira mawu, anthu amene amachita mantha pa tchimo, anthu amene amampembedza Mulungu muzimu ndi choonadi, anthu amene mawu amapeza malo mkati mwawo and chimakula. Mawu aja, mawu aja amanthunthumira nawo, mawu aja amakonza mkati mwawo, mawu aja, mawu aja amapanga kukhala watsopano, mawu aja amasintha makhalidwe awo, mawu aja amachosa muchakale chawo, mawu aja amapanga kukhala atsopano. Mawu amabala mkati mwawo. Baibulo nakuti osati chimodzi, amabala 30, amabala 61, kudzabwera 10, amabereka kwambiri, chifukwa malo, nthaka injabwino, nthaka njabwino. Believer, malo ngofunikira, nkhani ndi mtundu. Believer, kuli anthu kudziko kuno, anthu kudziko kuno amene amasamalitsa mawu. Kuli anthu kudziko kuno, kuli anthu kudziko kuno akamva message, misozi imagwa m'maso mwawo. Kuli anthu kudziko kuno, kuli anthu kudziko kuno amayenda mulemba, akangophophonya amachita kulira, "Mbuya, khululukani, si chiyembekezo changa." Kungochimwa m'maganizo mwawo, pomwe pamabwera pamaso pa Ambuye, "Ayi, sikufuna kwanga yawe, sikufuna kwanga yawe, ndaganiza molobodoka, ndaganiza mosayenera, khululukani Jehova, khululukani Jehova." Chimapangisa chimene chincha, mawu mkati mwawo amalandiridwa, mawu mkati mwawo akubala chipatso, mawu mkati mwawo akuchitachita, mawu mkati mwawo ali amphamvu. Dale ndi gulu ya anthu ilibe phada, ndi gulu ya anthu imene zibwana ilibe, Ndi gulu ya anthu imene imasamalitsa chiyero, ndi gulu ya anthu imene sitengeka ndi dziko, ndi gulu ya anthu imene sitsanza dziko. Dziko ikamayenda maliseche, gulu iyi ya nthaka yabwinoyi sivula nawoyi zovala zawo nthawi zonse zazitali. Anthu amanena kuti ngachimidzimidzi, anthu amanena kuti Chimalawi chawapha. Bwanji sakutsanza mmene akupangira anzawo? Ntchafu pa mtunda, mchombo pa mtunda. Kagulu ka anthu kamene kamamva mawu, kobala chipatso, amalola kadzikwe nditenga wa chimidzimidzi, kaanena kuti Chimalawi chandipha, kaanena kuti ndine bulutu, kaanena kuti ndine wotsalira, wopanda chitukuko, koma ndikhalabe choncho chifukwa cha mawu, chifukwa cha mawu, chifukwa cha mawu. And sagwedezeka ndi malabadiro apansi pano, sagwedezeka ndi zikhumbitso zapachuma, sagwedezeka. Chimene ali nacho amachivomereza, ndipasa ndi Mulungu. Banja amanena kuti andipasa ndi Mulungu. Udindo amanena kuti andipasa ndi Mulungu. Chuma amanena kuti andipasa ndi Mulungu. Ntchito amanena kuti andipasa ndi Mulungu. Chilichonse pamoyo wace amalemekeza Jehova. Ana amene ali nawo amanena kuti andipasa ndi Mulungu. Amalemekeza Yawe pamoyo. Chifukwa ndi gulu la anthu opemphera amene amamva mawu. Mawu amalandiridwa mkati mwawo, mawu amabala chipatso mkati mwawo, and sakhala chimodzimodzi. Ali nadzo mphatso za Mzimu Woyera, ali nadzo chipatso cha Mzimu Woyera. Believer, anthu awawa ngachikondi, amamva mawu ndi kuyenda mawumo, amakhala achikondi, amakhala achimwemwe, amakhala oleza mtima. Ukhoza kuanenera, ukhoza kuanyoza, ukhoza kuatukwana, sanga kubwezere. Amaoneka ngati dzibagera sangathe, koma chifukwa cha mawu sangaponye chibagera. Amaoneka ngati ngogwa mpapaya, koma chifukwa cha mawu sapanga nawo. Nthawi ina ndimanena pano, ndimanena nthawi ina pano, mukamamona wina kulimbikira mkazi ake mmodzi, sizimatanthauza kuti mphamvu alibe, ayi, koma chifukwa cha mawu amene akubala dzipaso mkati mwawo, mawu amene akubala dzipaso mkati mwawo. Musamatitenge ngati ofoka. Haleluya! Mundimva? Sitinagwe mpapaya. Akazi 4 kozakhala onse uyo mimba, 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 chaka chimodzi ana 4. Podusa 3 years aliyense ana 2 anachakwana ngati 8. And palibenso angadandaule kuti kunoko nyumba mwanga sakulowa. Aa, adzitumiki wamphamvu ali nadzo, ana Mulungu wamphamvu ali nadzo. Akhoza kwatira akazi 10, onse nkuchita nawo ndendende. Mphamvu ali nadzo, koma amaoneka ngati adagwa mpapaya, amaoneka ngati magojo chifukwa cha mawu. Malemba kuti mamuna mmodzi, mkazi mmodzi, adamangirika pamenepo, adamangirika pamenepo. Sikuti mayi awa sangathe kwazembera amunawo, kuzemba kwangathe kuzembe, koma chifukwa cha mawu amene mkati mwawo akubala chipatso, amakhazikikabe pa mamuna wawo, ngakhale mamunayo amazunza, ngakhale mamunayo ngosapemphera, ngakhale mamunayo sapasa support, koma mayi awa amadzimanga nkumati, "No, sandikuvulira aliyense." Mawu akubala chipatso, mawu akubala chipatso. Believer, kuli azimayi kudziko kuno mabanja alibe, koma ngopemphera, sapanga phadayi. Osati kumva maso anga wandaona ena ndi ananga muzimu, azimayi olimba amene adamanga sketi yawo, ndipo amanena kuti ngati mamunayo sapezeka, sikuti ndikudandaula, ndikalowa mparadizo opanda banja kasi ndibereka, it's okay. Kumwamba afuna choncho, ndisakwatidwe, koma sindikuvulira mamuna wamwina, sindikupanga nawo phada, sindiyenda maliseche. Chifukwa cha mawu ndikhalabe, ndipitirizabe kumtumikira Mulungu, ngakhale mamuna ndilibe, ngakhale banja ndilibe. Kadziko izindiseka, kadziko izitani, ndiyimabe pamaso pa Jehova. Mawu akubala chipatso mkati mwawo, mawu akubala chipatso mkati mwawo. Haleluya! Ndikupasani zitsanzo za anthu amene mawu mkati mwawo akubala. Dziko langa kwadzadza anthu ambiri omva mawu, koma mawu sakubereka pa iwo. Palibeko kubala ndipo sidzikuyenda, sizimayenda. Ambiri achuluka ndi amunjira. Kudziko kuno kuli ambiri mbiri anthaka ya miyala ya pathanthwe, ambiri ndi apaminga, ambiri. Nthawi ina nimanena, ndikukumbukira, I don't, mwina nkutheka pakuyenda chinzimu china chake, simukubala bwa zipatso 10 bwa, ndinouma zipatso 10 kusidzipezeka bwa. Pali ena zanu zambiri zimakonda fera m'mazira. Mwayikumbukira topic imeneyi, believer? Pakuyenda chinzimu chofera m'mazira, zinthu sizikulongosoka ayi pamoyo, umalonjezedwa zambiri koma sizimayendayi. Topic imene jaso imadalitsa chinzimu chopolozwa, chinzimu chopolozwa. Nthawi yoti ulandire mwanayo, malo moti mwana aberekedwe wamoyo, umadzabereka chakufa. Chinzimu chimene chinchofuna uchipempherere kwambiri, mwana Mulungu. Chinzimu cha imfanso uchipempherere kwambiri pa moyo wako. Chinzimu choipa, chinzimu choipa. Ndiunena ndi angati amene nthawi zonse zawo zimangofera m'mazira? Haleluya! Mawu a Mulungu adzibala mkati mwanu, mawu a Mulungu abereke zipatso mkati mwanu, mawu a Mulungu adzichitachita mkati mwanu, mawu a Mulungu adzikukonzani. Anthu adzinena kuti mayi awawa kale kale, mayi awa adali hule wenewene, koma chifukwa cha Yesu, mayi awawa kadafa kalekale, koma chifukwa cha Yesu, ii, Yesu yuyu, Yesu yuyu. Ndiye kuti mawu a Mulungu mkati mwake aubala chipatso. Anthu akukwanitsa kusiyanisa dzana lake ndi lero, anthu akukwanitsa kusiyanisa zimene ankachita mzaka zambuyozi. Amanena kuti mayi uyu, mayi uyu chidali chilandira alendo. Believer, pali mayina ku dziko kuno: chilandira alendo, chitsime cha m'mudzi, mayina amene amapasidwa zimayi woyendayenda. Koma lero mzimayi amene ndi amene amanga siketi, dziko imanena kuti Mulungu si munthuyu. Mayi awa, mayi awa, mzibambo uyuyu ankachita gona pamowa kumadzikodzera. Mzibambo uyuyu mkazi wake adali kapo. Ndini mwana wanga Blantyre wina pano ndi mbusa, dra chani, truck driver, adali wolowelera, olowelera. Pano Mulungu adamuyitana, dziko lidadabwa. Anthu amanena kuti, "Uyuyu kutumikira, uyuyu kulalikira, uyuyu kuphunzitsa mawu a Mulungu, uyuyu, uyuyu, uyuyu." Believer, mawu akubala chipatso. Mawu, mawu mkati mwawo, mawu akubala chipatso. Amamva mawu ndi kuwalandira, amamva mawu ndi kuwasunga, amamva mawu ndi kuyenda maumo, amamva mawu nawachita, amamva mawu, amamva mawu, mawuwo, mawuwo amawatsogoza, amayenda mawuwo, amayenda mziphunzitso, amayenda mziphunzitso. Awusoweka kagulu akaka, anthu achengochepa. Believer, ichi nchoonadi koma nchopweteka. Ndi muvi, anthu amene amasunga mawu ndikuyenda mmawuwo, mawuwo ndikubereka chipatso pakati pawo, ngochepa, ngochepa kwambiri pa mpingo. Kuteku miyanda miyanda ndi nthaka ija paminga, miyanda miyanda ndi pamatanthwe, alipo ambiri ali ngati munjira. Koma osunga mawuwa awa, awa, awa oyenda mawuwa, believer, timawatcha kuti thandizo pamalo. Membala amene amayenda mawu amakhala thandizo pamalo. Believer amene adatembenuka mtima, mawu mkati mwake nkumabala zipatso, amakhala thandizo pamalo. Akakhala pabanja, mamuna amanena kuti ndidachitika chisomo pokumana na msuzuyu. Akakhala pabanja, mzimayi amanena kuti ngati kuli anthu amene adakwatidwa, ine ndi mmodzi amene ndapeza mamuna wabwino. Maumboni amaperekedwa chifukwa chakuti ndi thandizo pa banja lake. Akakhala pa mpingo, abishopu amanena kuti, abusa amanena kuti mayi uyuyu pa mpingo pano ndi thandizo. Uyuyu alibe mbiri zachibwana, alibe mbiri zachibwana, sakula mtima, ngodzichepesa. Wayi, mawu mkati mwache abala chipatso, chifukwa kwalembedwa, onse odzikuza Jehova amatsitsa, koma kudzichepesa kubwa. Mawu akubala mkati mwake, amakhala thandizo pamalo. Ndimafuna ndikumemeni woyera mtima, khalani thandizo pa mpingo umene muli. Anthu amene mawu a Mulungu mkati mwanu akubala, mukhale thandizo pa ministry, mukhale thandizo pa group pano, mukhale thandizo, mukhale thandizo pa abale anu, mukhale thandizo pa ana anu, kumtundu kwanu mukhale thandizo. Mugwire mtundu chifukwa ndinu mbewu. Pa inu pali miyandamiyanda, pa inuyo pali anthu ambiri. Mukhale thandizo, mukhale thandizo. Anthu amene mawu mkati mwawo amabala chipatso saopa njoka luzi, saopa njoka luzi. Gawo lina amakhala olimba mtima, sagwedezeka, onga Petro ndi Yohane. Mukawerenga buku la Machitidwe Atumwi mu chapter number 4 verse number 13, akuti pakuona kulimba mtima kwawo, pozindikira kuti ndi anthu osaphunzira, akuti adadziwa kuti adayendapo ndi Yesu. Chichewa china, adadziwa kuti mkati mwawo muli mawu. Mawu nda Jesus. Mudzilimba mtima achemwa. Marenda mudzikumana nawo, mayesero mudzikumana nawo, anthu adzikunenani, limbani mtima. And kulimba mtima kumaonetsera kuti mkati mwanu mawu akubala, mkati mwanu, mkati mwanu, mkati mwanu Yesu akulamulira. Limbani mtima, limbani mtima, limbani mtima. Wina olimba mtima nda Shadrach, Meshach ndi Abednego. Mfumu idasema chifano. Anyamata amene mawu mkati mwawo adabala chipatso, tilambire ichi. Adamuza mfumu, ndife Ayuda, sitimalambira chosema. Ife ndife mbumba ya Chiyuda, ana Abrahamu, Isaki ndi Jakobo. Sitimalambira chimtengo, sitimalambira chosema. Mfumu imene ndi phada. Kulimba mtima, akuti moto udakolezedwa, ng'anjo, moto kuyaka dzimalawi, anaja akupenya m'maso mwawo. Mfumu Nebukadineza akuti nkhope yake idasandulika, nakwira anyamatawa, nanena kuti, ndi Mulungu uti, anyamata, amene angathe kukupulumusani ng'anjo yotentha ya moto? Ndi Mulungu uti, Shadraki? Chibwana, ndi Mulungu iti, Misheki? Tamvera, moto wakolezedwa, tikulizanso zeze, zitoliro zikulizidwanso, zikanguti kwekwe, aliyense agwadire chimtengochi. Koma ngati simutero, pompo tikukugwira, tikukuponyani nonse mukupyerera. Ndiye mfumu adati, anyamata adati, madala, sikufuna kuti tikuyankheni. Mukutha kuona kulimba mtima, mawu adali mkati mwawo akuchitachita. Madala, sizofunika kukuyankhani. Ngati Mulungu amene timpembedzayo apanga chisankho lero kuti satipulumutsa pa moto, tamverani, fano sitidzayilambira, sitidzalambira chimtengo. Kaya Mulungu yatipulumutsa, kaya satipulumutsa, koma na mtengo wako umene wasemawo ulambira iwe ndi ana ako, osati ife mbumba ya Chiyuda. Sitingapange phada amene, sitikupanga masewera amene. Tikundziwa amene tikuntumikira, tikundziwa yawo amene tina, sitimalambira chimtengo. Akuti pompo moto udayaka, kwagwira anyamata, kwaponya, koma sadagwedezeke. Mawu akuchitachita mkati mwawo, mawu akubereka zipatso khumi khumi. Mawu, mawu. Believer, ndimakudabwa, umangonjenjemera pa zilizonse. Mawu mkati mwako akuchita, iwe umanjenjemera. Umanjenjemera pa zilizonse. Kamfumu kam'mudzi mwanu kachi kangakuopseza, kangalowe kangati mwa Nebukadneza. Umangonjenjemera zilizonse. Apanga nawo chifukwa mudzi wonse umapanga. Why? Umadzachitiranji zimenezi? Umapangiranji zimenezi? Amene mawu akubereka mkati mwawo amalimba mtima onga Shadraki, Meshaki ndi Abedinego. Atawaponya, Mulungu wa Israeli adatsika nawo mmoto. Ndimafuna ndikulimbikitse, believer. Mulungu amavomereza kuti anthu akumange. Mulungu amavomereza kuti moto akukolezere. Mulungu amavomereza kuti akuponye mmotomo. Koma chimene Mulungu sadzalola, adzatsika mu moto wako, adzaletsa moto otcha kuti usakuotcheyi, adzaletsa kuti tsitsi lako lisawauke, adzaletsa kuti zovala zako moto asadzitenthe. And amene akuponyawo mawu adzadabwa okha nkumanena kuti, "Dzutheka bwanji taponyamo anthu atatu koma kupezeka 4?" Jehova wa Israeli sadzasiyana mawu. Anthu amene mawu mkati mwawo akuchitachita amabala zipatso khumi khumi. Ndi aja amanena kuti, "Mwezi watha, sindifuna ndidye ndulu, ndimafuna ndilize khwerere pano." Chimapweteka popeza ni muvi dzipweteke dzenedzene. Believer, chachikhumi ndi ndulu. Mumadziwa ndulu imakhala pa liver, pamene pamakhala kanyama pabwino kofewa, maofozi maofozi, pamakhala liver mkati muja. Ndiye ndulu imakhala pamene paja. Olo ukhale wokonda nyama bwanji, ndulu sungadye. Olo ukhale wosauka bwanji, ndulu samadye. Kanyengo zakupanikiza bwanji, ndulu sadye. Ndifuna ndinene ndi anthu amene mawu mkati mwanu amabala zipatso. Ndikukamba ndi inu oyera mtima, chifukwa izi anthu amene ali gulu la njira sangamvetse. Anthu amene pa iwo ndi matanthwe mitima yawo sangamvetsenso. Anthu amene pa iwo ali paminga sangamvetse. And sadziwa kuti tithe ndi chani, zachifundo ndi chani, timamtumikira bwanji Mulungu ndi chuma chathu, sadziwa. Ndikukamba ndinu amene mawu a Mulungu mkati mwanu amabala zipatso, amene muli thandizo komanso olimba mtima. Kumbukirani kuti chachikhumi chako ndi mpanda wako. Chachikhumi chimachosa matemberero. Chachikhumi chako ndi promotion yako. Usamadye chifukwa ndi ndulu. Amene amadya ndulu, amene amaphikira limodzi liver, maofozi ndi ndulu, kuteku samadya maofozi chifukwa ndulu imawawa, imakaononga china chilichonse. Moti inu amene simumapereka chakhumi, mumakhala ngati kuti mwaswera pa nyama yanu ndulu. Nchifukwa chacho kutha kwanu kwa ndalama simumaona mmene magwirisira ntchito, kuti aboti, "Ah, ndalama zatheratu." Ndalama mukawerenga, oya, tagula mizimbe, tagula chikopa, chikopa cha ng'ombe, oya, tagula makamba, tagula. Koma zimene timagula zinzoyeneradi? Ndinene pano, Mulungu samaluza, Mulungu sadzaluza. Ndipo amene simumapereka state, mumapereka inu, zifuwa zikakuyambani kugula konjekesi, chifuwa chosatha, kukhotsomola mpaka nafuna kugwesa mtima, chimfine chimfine, chimphuno yonse mamina okhaokha, mutu ukammenya mutu, kumenya mutu mukuphatikiza ndi khosi mpaka na phewa lonseli, chest yonseyi. Okondedwa omvera, gula panadolo palero, tiyeni tikaguleni Rofenac palero, tiyeni kuchipatala kuchaja 38,000. Iwe nkumadabwa, "Ah, bwanji mpaka na zonse kupereka?" Saluza. Waswerapo ndulu, ulibe chitetezo. Mwana zibayo, uyo chibayo, uyo kutentha thupi, eyi, pakhosi pangapa, m'mimba mwangamu, bondo yangayi, msana wangayi, mpaka na kandalama konse phiti. Werengani Deuteronomy chapter number 28, verse number 21 ndi 22. Ati kufika na mpakana mwavomereza, mwaonongeka, nthenda yoondetsa yachifuwa, chibayo chinsigwi, inu nkumadabwa, "Why?" Anthu amene amadya zonse, amadya ndulu, amakumana nazo. Koma amene mawu mkati mwawo amabala chipatso amanena kuti, "Ichi ncha Yehova, ichi nchanga." And tithe timanena kuti ndi mtengo wapakati, udaletsedwa, usadye mtengo umenewu, ukadzadya udzafa. Ambiri kukulukutika ifa choti akumadya choletsedwa. Amene mawu mkati mwawo amabala amadziwa, "Ichi ncha Yehova, ichi si changa." Amathandiza osowa, Amayima ndi ana amasiye, sangalole aneba ogona njala, sangalole ana akhala maliseche kutchechi kwawo. Mawu akubala zipatso mkati mwawo. Amadziwa kuti chumachi ndi Yehova, amadziwa kuti moyo ndi Yehova, amadziwa kuti ineyo kuti ndikhale pa ntchito ndi Yehova, and amamtumikira Yehovayo ndi chuma chawo, ndi chuma chawo. Amabereka zipatso zambiri, zipatso zambiri. Haleluya! Ndi gulu ya anthu imene imasunga mawu, imakhala yopirira. Ndi gulu ya anthu imene imasunga mawu, imene simataya mtima, amanena kuti patalike pafupike zidzayenda. Ndi gulu ya anthu imene mkati mwawo muli mawu, sadandaula akanyozedwa, samabwezera. Ndi gulu ya anthu amene akhoza kunyozedwa pa mpingo koma sangachoke, akhabe pa mpingopo. Ndi gulu ya anthu amene akhoza kumana ndi mavuto, sapanga left pa gulupu. Amazidziwa kuti ine ndine mbewu, amakhalabe pompo, amakhazikikabe kamundinyoza, kamunditukwana. Ndi gulu ya anthu amene mkati mwawo muli mawu, sapanga phada, sapanga phada, amadzilemekeza matupi awo, amakhala nayo nthawi ya intercession, mawu akuchita mkati mwawo, amakhala nayo nthawi yokwera mapiri, amakhala nayo nthawi yowerenga mawu a Mulungu, amakhala nayo nthawi yapadera. Akakhala pa banja, amadziwa kuti mamuna akufunika ulemu, ngakhale ngosaphunzira, amampasa ulemu. Anthu amene mawu a Mulungu akuchita mkati mwawo amazidziwa udindo wawo ngati mamuna pa banja, ndipange bwanji. Anthu amene mawu mkati mwawo akuchitachita, akubereka zipatso, akubereka ana, amachita kudziwa kuti nyumba muno tili ndi daddy wopaya wopayawe. Nthawi sili mbali yathu. Mawu mkati mwanu akuchita? Ndikufunsa inuyo, mawu mkati mwanu akubala zipatso? Mukuchitanji chifukwa cha mawu? Nakuti kale sindimapanga izi, koma ndikupanga chifukwa nditamva message. Kale sindinkapemphera, kale sindinkapereka, kale sindinkalimba mtima, kale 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 ndidali wachibwana, koma ndidaleka chifukwa cha mawu amene mawu akuchita mkati mwawo. Yesu akuchita mkati mwawo. Mkati mwawo muli mphatso za Mzimu Woyera, kudzodza kwapadera kuli mkati mwawo. Mzimu Woyera amapanga nawo. Muli mphatso zozindikira mizimu, mphatso zachikhulupiriro zili mkati mwawo, komanso chipatso, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chiletso mkati mwawo chimapezeka. Anthu amene mkati mwawo akusunga mawu. Bwanji tikumane mwezi wa mmawa, mwezi wa Juni, sangalanane limodzi pa birthday imeneyi pa 3 Juni pano, taonjezera chaka. Loleni kuti ndipite kuchikwawa, pastors meeting mmawa, big Sunday, Sunday kubwerayi. Pastor Juma Juado, tatenga ni malowa. Atate, mdzina la Yesu, mawu anu asungike pa ana anu, mawu anu abereke chipatso pa ana anu. Pali gulu lapadera limene idasunga mawu, zibwana alibe, imene idasunga mawu, sapanga phada, sayenda maliseche, imene idasunga mawu, amaoneka ngati achimidzimidzi, amaoneka ngati agojo, amaoneka ngati ogwa mpapaya, amaoneka ngati alibe stepe, amaoneka ngati opanda chitukuko, koma chifukwa cha mawu amavala zazitali, anzawo amaseka. Mawu akuchita mkati mwawo. Ndikupemphera kuti mwadalitse, mwapambanitse, dziko liyadziwe. Chitani chimene chipolemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu ana Mulungu, tonse tiyankhe kuti amen and amen.